Yooj yim os kwv tij, hnub no nyob Kaus Lim teb no mas huab cua ces laj iaj ntxiag xwb. Tsis yog qhob noom ntswg los yog qhob noom tuaj ko kiag. Mus taj laj lawm, nrog ib tug Messi hauv no mus taj laj lawm. Luag tej mus tim Nplog tuaj mas luag tej nim hnav tsho Messi tib si os ntuj. Teb os kwv tij, Hmoob muag lawm nees tsa. Lub 8 hli no sov heev na, Kaus Lim huab cua haib tiag tiag os yawg. Lub caij sov no tau hloov mus taj laj txhob mus yav tav su no, tau mus yav sawv ntxov na, mus yav 8 moos tej no. Tshav kub mus no na, tsuas mus taj laj thiab. Ua niam nqaij tuaj txog tim nws. Mus los txog ntua fais liab, teeb liab teeb ntsuab pem no na, hais ntawd nej paub na. Tos thaum twg tus me nyuam av Hmoob pem no liab liab ces, ntsuab ntsuab ces thiaj hla tau xwb na, teb chaws Kaus Lim no na. Lab npiaj ces yog lab npiaj, lav kas ces lav kas xwb. Ub, tshav kub tiag tiag kwv tij. Kuv zoo yam thib tag los nyuam av Hmoob ntsuab tsis nco qab mus li na. Me nyuam av Hmoob ntsuab lawm ces mus na, qhia ntawd nej paub na. Wb ces zoo nraug mus no, tsheb nres tom no tos yus tib si xwb. Av Hmoob, av Hmoob pem no ntsuab ntsuab lawm. Tuaj txog tim chaw tos tsheb lawm ces yuav xws li os. Ub, yog yus thau thau yus tej nyuag npav caij tsheb no los na. Npav caij tsheb coj los ntsaws hauv hnab ris no. Npaj tos tsheb, tsam tsheb los yus tsis tha thiab. Yuav khoom qab ncauj rau kwv tij, muaj huab xeeb muaj nyuag ub, yuav nyuag qim nyuag do li. Cov xis mov kuam no nyob tim Kaus Lim twg, nyob tim Kaus Lim twg twg noj mov kuam ces tuaj yuav mov kuam no na. Thab thaib, rau xyoob qaub xyaw kua txob ub tej no. Coj npab npab kuv toob los, coj npab npab Kaus Lim no. Cov no yog lawv qhov thiab, yog qhov no rov qab yog 400 xwb yog. Cov nplej 400 vos kwv tij Hmoob. Tawv nyuj tawv tawv. Messi, luag tej Messi. Twg tau, yog pas dej tau koj na. Tsis yog thiab, twb tsis muaj tas li thaij. Yuav cov txhob tsw tsw los tau mas, yog yuav cov tsw los tau, yuav cov dub dub koj thiaj tsw. Yog koj laib mas. Nam puj nam pab na, ai no na. Kab pib tag thiab. Cov vub ntawd yog a, koj niam paub na. Paub tiag tiag, tej tug kwv tij no ntse tiag tiag li. Kis tsis muaj nyiaj li, me yaum chiav lam. Mij thiab no mij, mij Thaib cov no. Phaj li tim Kaus Lim tab sis yog mij Thaib nyam nyam. Mus da dej muab lam hoom qhuaib na. Tej me tshuaj me hoom me hiam no, tshuaj plas nqaij qhov tsos los, tshuaj zov plaub hau los, nab hom los, tshuaj txhuam hniav Kaus Lim los, 200, yuav cov pheej yig xwb, lawv ko 250 diam, xab npum, xab liv hlau no. Ub, luag tej txawv teb chaws no, luag tej los huab xeeb txawv no, chaw no los huab xeeb mas ntau tiag tiag, xyaw piam thaj xyaw suab thaj los muaj li. Yog, tag no los khoom na. Qab heev, luag tej mas haus ib loib rawv xwb. Kom hluas nkauj ces sab, hluas nkauj tim Nplog sab xwb. Haus ib loib Kaus Lim xwb na tej kwv tij no. Los haus, kuv mas kuv haus taub liab no xwb. Xoom loib thiab tsis neej loib thiab. Tseem tshaj qhov yus xav tau thiab, kuv mas haus tej thev maj das no xwb. Qab kawg, xav no mas naus qab kawg. Tau nyog thiab, taub no ntau, no laj haus tag thiab. Khoom los muaj laij hnab paj nplej no them rau. Paj nplej, paj nplej mas coj los ua xeeb thiab tej no. Cov noob hnav thiab. Hab Thaib no tuaj yuav tas 50 tawm phav ces lawv muab qhov ntawd rau. Qab kawg nkaus li thiab na, ib luaib ib luaib. Ntaug ntxiag xwb tes. Ntawd, hnub no ces yuav no xwb.